lagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, surat ni pagayam tayo nga Juni ti intay ibasa kan idrama, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Intay nga rod basaan ti surat na. Dear Miss F, din makelak amarigrigat, panagtalon ti adda apagbiagan mi. Adda dagiti gundaway nga damaganda kami ti teacher no anya ti trabaho dagiti dadakkel mi. Ikarkararag ko idi nga sapay kuma ta saan asyak ti ayaban na. Ngamin mabainak amang ibaga aman nalon laeng dagiti dadakkel ko. Samantalang dagiti kaklasik ket attorney, doktor, engineer, teacher, manager, kanda dumapay nga agkakangato a posisyon ti trabaho dagiti parents da. Inkarik nga rod iti bagik ajak tupulos ipalubos nga agbalinak tumet aman nalon kas kadagiti dadakkel ko. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Masapol nga agbayad ak itan iti tuition fee nanang. Di mo't nabayagan nga imbagak dayta kada kayo? Ay, pasensya ka na nako. Amumet at alo kayong agad-adal. Sakit inatake mo't tipis ti dagiti mula tayaw. Iso abasit laeng tinaglakwan bikin ni tatangyaw. Mabalin mo't ti agpromissory note saan ka day? Promissory note manan? Nakababay nanang. Kanda nga'y kumati nakababay ni Tidayta June eh. Kuwa tatang. Kababay ti ag-promissory note kunam. Apay, dakes ayati aramidem tapno ibaga makababain. Di kay ngamin makahuawat ako na. Ay na, saan ko maamot akas tati pa nagsungsungbat mo ang anak ko? Apay ngamin ayaman, nalon kay laang. Tagibasitan ti pagtataudan, ti pagbiyagan tayaw. Pagbiyagan nyo lang ngamin. Diyak umanugot nga, balinak tumit naman, nalo nakaskada kayo. Agbiro kak to iti natalgid at trabaho. Iti kasta, diyak tumaitulad kada kayo. Johnny, agsubli ka dito eh! Ay na, bayamon lakay. Agpada kayo lang ang anapudot ti ulo na. Amo na ka din, no kasano ti kinapatag dagiti manalon. Pudno anadong ritay akitaan. Tapitaket nga ron ti pagtrap-trabahuan tayo. Ngem nalinis ti trabaho tayo. No awan dagiti manalon, at daayakan ng dagiti babaknang, dagiti inhinyero, maestro, kenda dumapay. No saan agapo iti sakripisyo tayo amain initan ken matudtudwan iti talon. Ti panagkuna na kaday ket makaadal iti kuliyaw. Makagatang nga ta iti nasaya at abadaw ken uniformay. Ay, di na pampanunutan dayta. Lakay. Juni anak, sigurado ka ka din iti desisyon mo nga iti Manila kang agtrabaho. Una na. Ngamin, amin akaadalak a business management. Ijay da amin Manila. Adagur uray at trabaho kada kami ijay. Ang awan ka diti plano makisaritang umuna iti amam. Saan kayo unayan ang nagsarsarita? Manipod idinagrikyar kayo. Aging ga itata nagturpuskan.
Nasaysayat siguro ti kastoy nanang. Tap na maliklikan ti panagrekyar mi manen. Sana bale. No makaurno nga, patuludan kayo adagos. Iti kasta, makabayadak iti panang paadal yo kanyak. Saan mo't aday ta ti pampanunuta kanak ko? Malading itanaklaeng iti kastoy ang nagbanagan ti relasyon yung agama. Aday takay manen. Sige, mapanakon. Sigurado nga urayan dakon dagiti kakadwak iti terminal. Sige anak ko, agan-anat ka ijaywan. Awagan na kamin to inton makadanon ka ijay Manila. Uy, nanang. Sige, mapanakon. Ay, pero may abara ti panawan ita. Ay, nagpudot. Ay, wan nga raw. Nang atong aminan jay inay. Mato'y tidanom, uminom ka pa'y lakay. Agyaman bakit? Imbagakmat ngamin kan ka. Ano kastoy nga alas 10, aglinong kapay. Talaga ngamin anapudotan ti darang ti init no kastoy nga oras. Sapay manon nga aldaw anang ato ti blood pressure mo. Ay, masapul ngamin amalpas mi kanito ni tiagaradaw. Kat may sa masapul adubli kayo tayo tabakit. Ngamin graduating ngayon ti inaudi nga adakta. Wan matkit di alakay. Imbaglaangan tadamat ititad ni Joy no kasi nga agswil daw. Isupay ang makatulong itigastusan di atin na. Ay, wan gayam. Kumusta mo ta ni Junay? Apay, di pa'y mawag ka na kayaw. Ay, saan pa'y mo't nga rod lakay? Ay, kumusta nga tamot ang janak mo? Narigat ti biyag di Manila. Dito'y probinsya, puro talon, nga mabiyag ka. Ijay ngay, no awan trabaho, awan mo't kanam. Ay, kat nasaya at siguro at ikasasaad na ijay. Ay, Mano abulan nan ijay. No adda parikot na. Sigurado nga umawagan. Makipagladingi taknana dilya. Tuon ni Baraw. Nakaragrag sa laidi kalman. Ngamin, agraduate ka nun ti inaudi nga anak yun. Kamaudyanan na. Addanto ka nun anak yu apulays. Ang imong kastoy mo't tinagbanagan ni Tata Lucas. Kinunanaan na sakit ti barukong na. Iso nga intaray ko adagos ija ospital. Jakmot ni namnama nga iti panagawid me kat mailungon gaya man. Natak iti asawa. Nanadilya. Nanang? Junay! anya tinapasama ka ni Tatang. Ay, panawan kayo pa dito, nanadilya. Junay. Awanan, anak ko. Awanan, ti amayo. Imbati na tayon, ti amayo. Anya? Si kakade, ti kadandan na ti anak ko. Wana nang. Kumusta mo ti biyagyo ijay Manila, balasang ko? Kwa? Manipod pimanaw dito ni Juni. Saan unay ngagparparik na. Sagpaminsan lang nga umawag, kan agtext kadagiti kakapsat na. Ay, pasensya kayo, nanang. Siya kunti dumawdawat iti dispenser para kini Johnny. Siguro, di na kayat ama-amuan nyo ti kasasaad mi ijay. Iti kasta, saan kayo nga agdanag kan ko na? Anya ti kayat mo asawan balasang ka. Wananang. Adda ngamin nakaapan na iti opisina da. Iso nga inikat da iti trabaho na. Inkarigatan na mati nagbirok iti master kan na trabaho. Kat si kugkumit idin ni Sofia. Ngam talagang awan na birukan na. Iso ang napilitan da ito asimurot kadagiti agbas-basura. Tapno adda kanan mi. Dayta ti trabaho na itananang.
Ay, una yun, ti anak ko. Jak man amo. No apay amanipod na ikat iti opisina da. Kat marigatan matin nga agbirok iti mastrakan na. Mapampanunot ko pa ikit din. Nga amangan no siyak timalas iti biyag na. No saan kumaan na addaan adagos iti responsibilidad. Amangan no napintas itati kasasaad na. Ay, nabalasan ko. Di ka agpanunot iti kasta. Awan basol mo. Kat, anya ngay nga ron ti plano yu ita. Sigurado kayo kade iti desisyon niya nga agsubli iti Manila, Juni anak ko. Wala na. Nasayat mo ti trabaho ko, Jay. Kabalak mo tabiyagin dagiti aginan. Juni, impud no amin ang ninanse ti amin kanya. Di ka kumanagulpud pa'y anak ko. Nanang. Saan kayon nga agsubli iti Manila? Dito'y kayon probinsya nga agnaed. Diyak kayat yagnaen dito'y. Imbag akmat idin ka da kayo. Nga iti uray ka ano man. Diyak ton agsubli pa'y dito'y. Pimusay ti amam, Apolos, asaan kayo ang agsarita. Ngamamom ka de. Nga awan ti aldaw asaan na kaadin amag. No kumustakan. No imawag ka, wano nag-text ka. Kanayon na ka nga idandanagan anak ko. Kas ama, siguro, marik na natirikat ang mapaspasaram. Nga uray adda ka iti adayaw. Pakawanendak nanang. Tinagibasit ko ti kinaman nalon nyo. Ay, Inbain ko ti pagbiyagan, anang biyag ka ng paadal kanyak. Idi na padasak ti rigat ti biyag iti Manila. Kaya't ko na yung ti agawid dito probinsya. Nga mabainak. Mabainak ka na kayo. Nangrunak ni tatang. saan ang nagimula iti sakit tinakam ka ti amam? Idida mo, di na ka maawatan. Ngam iti saan ang nagpayag, naawatan na matlaang, at talaga ang arigat ti biyag dito'y probinsya. Iso arumbang laang nga agarapaap kayo itin ang ato. Ngam itatawanan ti amayo. Nasaysayaat no dito'y kayon nga agnaed anak ko. Sikan ti mga sikaso, ken mangituloy iti imbati ti amayo at alon. No lakit day tauman nugot ka. Da kayo ka di, ti daddy ni Sofia. Ti mangsundokan ko na, sir. Owen, sir. Adang min na panan ni mami na. Urayon nyo labitan, sir. Nag-share lati anak eh. Umunag kayo, tagtugaw kayo. Sige lang, sir. Dito yaklatan luar nga guray. Kas makita yung mat. Nakadungdung rita. Takagap-gabok iji talon. Nakapitpitak pa ikit titisakak. Di naman kultay, dagiti ubing. Nanya ti trabaho, dagiti dadakkel da. Amuyo ka diya ni Sofia, ti muna aneng itayag iti iman na. Proud na proud anang ibaga. Sir, my father is a farmer. He always bring home fruits in vegetable for me. Kuna na. Imbaga na ti kasta, sir. Kun, sir. Proud na proud ka na kayo, ti anak yun. Ta sino ngay matisan, a proud kat. Nalinis ka na dayaw ti trabaho yun, sir. Agyamanak nga rod, sir. Rabiin, apay adi ka pa'y maturog. Kung nati teacher ni Sofia itay, proud na proud ka no ti anak ta. Imbaga na ka no iti teacher da, amay sa aman nalon ti amana. Talaga?
Uwan, bakit? Aping agsangit ka nga eh. Kuma, kasjayak mo tibi. Kuma, ket proud ak mo iti day di tatang. Ket naibagak mo't kumay di ka dagiti ka klasik, aman nalon ti amak. Ngauray na dungdungrit nga agawid. Ket di na binaybayan, nga agbisin ti pamilya na. Anagsakripisyo, iti darang ti init kan todo. Tapno lang mabiyag kan mapaadal na kami. Junie, Jack ang puno apa, Jack nakita dagita sakripisyo ni tatang ini. Kumakit, naibagak mo na proud akin ko na. Anaragsakak aman nalon ti amak. di mat kinuna ni nanang. Amaawatan na kaday di tatang. Bakit? Mamati ak nga ipatpatag na kaday di tatang, lakay. Kat amok ano sa di naman ti ayan na ka. Sigurado ang maragsakan. Gaputa ka maudyanan na. Maawata mo ti amin. Amom itan asaan adakas. Wano saan arumbang nga ibain ti kinaman nalon. Gaputa daytoy, ket nadayaw ken nadalus at trabaho. Makunak a nagasatak. Wen Miss F. Naggasatak. Ngamin, saan a nagbalin akas kanyak ti anak ko. Ipagpanakkel na paykit di, nga may sa aman nalon ti amana. Saan man amangag ti amak, ngam kayat ko nga ibagakin kwa na, nga nagasatak, gaputa may sa aman nalon, tinagbalin nga amak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kuma, ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Junie, Manipod Probinsya, Tila Union. Ken ka pagayam, Junie. Daytan di kunada nga kinnan na ti sauna. Amin nga inbagam idi kadag iti dadakkel mo ket nagsublikin ka. Pudno unay anagasat ka, gaputa na singpet tinagbalin nga anak mo. Tano saan, amangan no rikrik na amot ita tinarik na daydi amam. Nababaman wino na nga to ti saad tayo iti biyag kan iti trabaho, iti imatang ti Diyos kat agpapada tayo. Amin tayo kat adda na ituding at trabaho para iti pagsayaatan ti tunggal maysa. Di tay nga rod agsao wino agisawang iti saan arumbeng. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak kadag iti sumarsarunupay nga aldaw. Alakastan pagayam Junie ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda daydi kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama
Dito'y programa tayo, Lagip Ti Napalabas. Hello manen, kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin itinaragsak nga ingkay panagdengdengeg. Maminsan pa'y, pagyamanan da kayo manen iti kanayon nga ingkay panang tartarabay kadag iti drama tayo. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket nagapu iti pagayam akayat nati agpailinged iti nagan at Trisha manipod sudipen la onyon. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagbalinan aliw-liwak ti agdengeg kadag iti drama dito YouTube ket maysa ti programam kadag iti pagayat ko adengdenggan. Patricia ti sibubukal anagan ko ket kidawek nga awagan na kumalatan iti Tricia. Addaak ita ditoy Italy a makitagtagad. Mabainak kuma amang ipadrama ditoy padas ko ngem inturturod kon tinagsurat gapo ta amok ang makaitad iti adal to'y padas ko. Nang runa, kadag iti padak anaayat adumdumngeg dito'y programa. Miss F, ada childhood friend ko, iso ni Renz. Agkaadalan kami manipod elementarya agingga iti sekundarya. Idisimrak kami iti kolehyo, jak ammo idinoan niya ti alaak a kurso. Gapo ta kina maestro ti inyen rol ni Renz, iso maten ti sinurot ko. Iso ang nagkaadalan kami matlaeng. Malaksid iti dayta may sapay abalay tinagdagusan mi iti mismo nga ili ti probinsya mi. Agsabali kami laeng iti kwarto ngem komon ti kusina ken banyo. Kaadwan kadag iti usar mi ket may maysa. Kas kuma iti paglutuan ken dadumapay a kagawaan iti kusina. Umunag rumwar ni Renz iti kwartok. Kasta akmet iti kwarto na. Makiusar kadag iti usar ko, kasta akmet laeng kenkwana. Kasta ti kinasinged mi iti tunggal maysa. Mapagkamkamalan da kami paykit din nga agayan ayat, gapo iti kinasinged mi. Idada kami iti maudi atukad ti kolehyo, kalaat ang nagbaliw ti riknak kenkwana. Nadlaw ko akas laag selosak no adda kasarsarita na ababai. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Oy Renz, bumangon ka ditan. Aldawan. 5 minutes. 5 minutes ka dyan. Bumangon ka kit din. Nakaluto akon. Aggidantan amangan. Anyat orasan na ya. Agalas 7 Basta ka di. Naglukon. Kimot nag-alarm ti cellphone ko. Ay, lubat matgayam. Ay sos, in charge mo pa'y kumangamin asak ba'y anaturog ka. Masalutak nga minan a bumangon, hindi nagidak. Tiyan mo akit, mabalin pa'y. Naidap gaya man. Alam mo, tita cellphone mo ti i-charge ko. Agmurmuray ka, ta sumaruno kan iti kusina. Idasar ko lang ti pagar mo sa ranta. Sige, sumaruno ato na. Oy Dayan, makumikom ka manin kadagi ti research paper mo Ay, naku namon Tricia. Diyak matlakit din malmalpas. Sapay exam tayo next week. Ay na-relax ka lang ngamin Di mo unay seryosuan. Ma-stress ka no iso akanayon ti pampanunutang. Ay sus, kastati ko na, ngamin adda ni Renz akatulungam kadagiti activities tayo. Angam no awan, ang mga nudi mo maibagati kasta. Anya? Husto ak, saan ka di? Ay, imbag ka pa'y friend. Apay mat anak ko nam imbagak, friend. Ha? Ay, kwa, awan friend. Lipate mo tinaibagak. Ala, umay kan tamapantan iji classroom. Orasan di sumaruno a klase tayo. Ay, wun ngagpaiso. Sige, umunakan, friend. Urayok bit ni Renz. Nalabit nga agturungan da dito
Naisaganam ka din dagiti itugot mo amapan ag beach inton bigat, Renz. Siyempre, ako pa. Excited? Of course. Apay si ka, saan ka excited? Loko. Asino nga'y matisaan nga excited? Itala ang amaadaan tayo iti kastoy abanding sakbay ti graduation. Nga, Rod. Sigurado nga ag-enjoy tayo itay. Una, sigurado na ito, Tricia. Ay, kamaudyanan na. Agturpos tamat laangan. Nga, Rod. Agturpos kan, iti di mo ni namnama akorso. Nagbiti pa nagtulit ti panawanan niya. Kasla ka ano lang hindi nag-enroll tayo iti umunato kat ti kolehiyo. Ita, agturpos tan. Maestra kan ton. Wanya ron, kat maestro kan to, matan. Wena, ay mayat-mayat na panunod yung gagawting tayo. Sakbay ti graduation. Una, ngamin inton malpas ton ti graduation, sigurado ang makumikom tayon tumatan. Kan adon ton ti agawid kadagiti probinsyada, saan tayon ton ang makapagbabanding. Iso ana sa isaya at matlaang nasakbay ti graduation ti panagawting tayo. Hi, Dayan. Oh, si Kamat Gayam, Renz. Hello? Kasla nakadayo ti nakaiturungan ti imata mo Kasta aya? Saan mat ti ko na, Renz? Ada ka di parikot mo, Dayan? Ha? Ay, kwa, awan. Si Kamat, ti lamad-madlaw mo. Okay. Umay ka. Tamapanta iti ayan dagiti kakaduata. Imay tayo dito, tapno ag-enjoy. Saan kat atap nagmay-may sa ka dito igit ti baybay? Oh, seryoson sakit iti pagsarsaritaan nyo, Dayan, Renz. Ha? Saan met? Nakita kami nga agmay-may sa ni Dayan dito ay. Iso ngay nasitgak. Apag isumot isa sampot mo. Ala, hintayo ni G Cottage. Itay pa nga ayab dagiti kakadwa tayo. Dayan? Uy, Dayan. Ha? Ne, ada Kamat Gayam, Tricia. Asino tikit kita, Nakatataer at talaga ni Ren. Saan ka di, Tricia? Ha? Maaglang ti babae asaan nga gusto kenkwana. Dayan. Maibagay launay kenkwana ti suot na abakser. Saan ka di? Nakarkaron ti kinataer na idiinikat na ti akin nga to akawas na. Makita dagiti abs na. Kwa, umay ka, Dayan. Mapantay ti daya abanda. Ijay tamat nga digos. Dayan, Trisha. Anya pa natin raramidan nyo ditangay. Umay kayo natag didigos na yun. Wan Renz, umay kamin. Umay ka, Tricia. Danunan ta da Renz iti ayanda. Agdi gusto matan. Trisha. Ada ka di bagam, Renz. Ko? Baga mo no niya date na. Si sasaganak adumat kan ka, Renz. Ko? San? Nakababain mat kan ka. Anya? Tapay ka din agbain ka kanya, Renz. Uy, amamukan, manipod ulo aging ganda pa na niya. Ha? Oh, come on. Bagamon ko na man. Awan rumbang apagpainam. Kan may isa, dodo at ang matito'y silid ko. Awan mat sa bali ang makangag na bilang laang. Alangan, ibagamon. Ko, inton namin santan. Maturog kan. Kapamakain na ka. Amo ko na banog ka. Mapanak matan iti silid ko. Iti kasta makain na matan. Anya? Gusto ka kini Dayan? Kunan, Renz? Uwan, Tricia. Kinapudno na. Napayagan na kurso na anak ni Dayan. Iso na lang. Tadyak makaala iti tiyempo ang mga diskarte iti ayat ko. Nangruna kat nagadudag iti agar-aram kan kuana. Renz? Nakababain man. Angin, agpatulong ako makan ka. Amo ka na singad kayo ka ni Dayan. Pangasi man, tatulungan nak.
Tulungan iti anya, Renz. Iti pa nagharang ko kuha na Ha? Oh, anyang namnama ka diti pa ng tulong mo kanyak? Ah? Ay, ti amukit adan nobyo ni Dayan. Uwan, malagip ko nga imbaga na iditi kinaadan nobyo na. Anya? Adan nobyo na kunam? Kasta nga ron. Ang awan mo't makitkita ka kakuyukuyog na. Ah? Ay, ti ko na nakit adda iji lugar na. Saan ka no ang makaumumay dito ngamin adang mo trabaho na. Kasta ka di? Uwan. Sayang nga ro da. Ngemore kasta. Ang mga numabalin nga alam ti cellphone number ni Dayan para kanyak. Kaya't ko ti makipagayam kan kwa na. Ah? Sige. Alaag to inton agsarita kami manan. Agyaman ha? Pakaragsakak unay no maalam ti cellphone number ni Dayan para kanyak, Tricia. Itay pa nga adda text iti cellphone ni Renza. Adda manan. Agdigdigos ni Renz. Kita akman. Dayan mo tinaka-register anagan dito Nukas na. Naalanan ti number ni Dayan. Nagsasarunod ti text na. Basagak man. Kunak no sino itayan ti agte-text. Iso adyak rinep-replyan. Sikamat gayam. Sige ha, tagrubatak pa'y. Kita-kits na lang ijay pagadalan. Aywan, iadnak gayam iti Facebook account ko. Daytoy iti Facebook name ko. Ha? Ang mga ni Renz day jayan. Nalpasan ang nagdigos. I-delete ko amin dagitoy. Idikas na. Di na mo anabasak dagiti text ni Dayan. Oh, ada ka ganti ti silid ko, Tricia. Ayun. Nagalakla ang iti hanger. Ihanger ko man dagiti uniform ko. Wala. Pasensya ka na. Adan sa ngagpaiso amin ang dagiti hanger mo dito. Okay lang. Sige rumara kon. Huwag kayam. Uray di mo alaan ti number ni Dayan. Naala kon ka ni Jomar Edikalman. Okay. Sige, agsukatak pa'y. Anyamatan. Iti kinaad-ado ti mabalin ko amasabat. Ni pailaong mat Dayan. Patakak ti magna. Hello, Tricia. Agdadaras ka mat. Sa dino ti papanam? Ay Dayan. Mapanak iti internet shop. Adaramidak. Sige Okay. See you around. See you around tarupang. Aga-agaw iti nobyo. Uy, Tricia. Itay ka pa birbirugan. Adda kalagahan dito. Uy, Tricia. Anyang kamitan, Renz. Di nakman disturbon. Kita ang mga daramidok. Usus, di ka man agundi dita. Umay ka kidita yung tag mirenda. Mabisina kon. Mapankasiksika. Ada ka di bagbagan? Nawan, mapankasiksika ko na. Sa anak pa'y amabisin. Os, nga ora ilibre ka? Ni Dayan ti ayabam, taiso ti ilibrem. Ado pa'y taramidok. Sige, ditakan. Na. Oy, papanaman mo Agsubli ka dito Tricia! Apay akas to'y matan ti marikrik na. Masaksakit anak iti aramidan ni Renz. Apay. Diyak matan magawidan ti riknak nga agayat kan ko na. Nakatataarmat ngamin. Malaksid iti dayt na. Nakasingsing patpay. Iso tay lalaki nga awan bisyo na. Sagpaminsan lang ang uminom. Anya nga tataramidak. Tapno maibang uting tirik na nakanyak.
Naskan ang makapanunutak iti pamuspusan. Iti kasta, saan da ang makapagsaritakin ni Dayan? Kasano? Kat agtintin next damutan. Kanayon damot nga agkita iti pagadalan. Anyang matanti kasto eh. Basta. Naskan ang makapanunutak iti pamuspusan. Uray anya ditan. Basta saan da ang makapagsiningan. Siyak laang tagtagikwakin ni Renz. Siyak laang. Dayan? Nasayaat mo tadakan. Agtugaw ka, Renz. Agyaman na ka. Pasensya ka nung naladawak iti oras ang nagtulagan ta. Na-traffic ak ngamin. Awan parikot iti day ta, Renz. Agmay-may saka ka di? Ni Tricia nga'y. Apay, di mo intugot? Ako ada sa bali pagnana. Iso asyak latimay. Ken may sa nasaysayat mo't lang no dudwata. Tapno makapagsarita ta iti nasayaat. Wana, ang amangan no aday baga ni Tricia. Nang rona no maamuan na adudwata lang ditoy. Narigatan. Anya ko mati baga na. Maragsakan kit di Nga ta, Renz? Ha? Amom, nadlaw ko asabali ti kinadagkat ni Tricia ken ka. Panagkunakat saan lang anain kabsatan ti pangibilbilangan na ken ka. Anya? Kasano kumamat ang maibagam ti kasta? Ay na Renz, babae ak. Amok akilatisan ti padak a babae no ag gusto da ito iti may sa alalaki. Tilamad madlaw mo. Pudno may sa ti boarding house apag naanaadan mi. Ay agsabali kami mo iti silen. Ken may sa, naingkabsatan la talaga tirik namin ti tunggal may sa. Os? Sigurado ka? Ay nawun kunak lang arudan. Kinapudno na Renz, nabayagan na crush ka. Anya? Ay, Dayan, dinakman ang awan. Kitno adda ka nun boyfriend mo. Ha? Nagkunamot kin ka nga da boyfriend ko? Ni Tricia? Anya? Ay na, awan pa'y boyfriend ko anya. Ha? No kasta? Parbulahan timbaga ni Tricia nga da boyfriend mo? Ang baliwan taman ti saritaan. Kuna makrush na. No kasta, adda nga rod namnamakan ka, Dayan. Ay sus, parigatan kamot basit asak bay amagunod mo tinasamit ngawon ko. Anya? Agyaman ak unay, Dayan. Kamaudyanan na. Nagunod kumatlangan tinasamit awan mo. Siyempre mat Amangan nga no ibawing mo pa iti sa bali ti panagayat mo no agpakiputak pay laang. Iso nga sinungbatan kan adagos. Di kag danag. Si kalang ti babaya na kariknak iti na idumduma a panagayat. Ikarik. Si kalang ti babae nga ayatek. Aging gatong palbiag. Kasano ni Tricia? Awan ti rumbang nga pagdanagam kan kuha na. Kasaritak apama na makaawidak. Ibagak kan kuha na ti may papankadata. Ang amangan mo't numang namnamakin ka. Amangan no ti amuna kat ag gusto ka matkin kwa na. Kaslakas tangamin ti madlaw ko kat. Saan kunak mat? Amok anay kabsatan lang tirik na kanyat. Masigurado ko dita. Tinasayat. Rumor ta. Intamangan iti paborito ka restaurant. Kalpasan na. Mapanta iti bar. Ag-celebrate naman iti panagayan ayatan. Hello, Tricia. Lukot ang tiri daw. Aday baga. Darasan. Tangiwat mo, Renz. Di kaglaaw-laaw. Adala man tirabi Ang mga numalukag dagiti borders. Bayam na kita, borders. Tinapatag. Naragsakak. Agragsak na mo ta, kasay. Mapan kan iti salad mo. Ingka maturugan. Rabiin. Mabit lang. Jack pa'y naibagatik at kung ay bagakan ka. Siya. Renz, inarakop nakmatan. Ipatpatag ka unay. Ipatpatag ka iti kasta unay. Ipatpatag ka kas kabsat ko.
Iso nga damang lukan ka. Ibagan. Tadyak ag pangado amang danogan ko na. Anya? Naragsak to'y lubong ko. Numakita ka. Numakita tanay sa maruba. Ay, unay kan, Renz. Hoy, bumangon ka man kita. Hoy, Renz. Tulungan na ka, bumangan. Diyan ka ba ilanti, bumangan. Anya? Dito ako na maturog ha. Tili-trig fan mo. Nagbara. Nagmayat talaga ti pamagi ni Renz. Asino mat ngay ang babae iti saan ama in love iti kastoy akin na taer ti may saan lalaki. Nakaturugan ni Renz iti kamak. Amo ko ang tiaramiga. Nagsakit yung ulo ka. Abi nga dak dito yung silid ni Tricia. Diyos ka. Tricia. Anya tinapasama kay Dirabi. Apay nga kay datamatan. Lamo-lamo ta da. Renz, adda na pasama ka datay Dirabi. Anya. Si kantumit ngamin, pinilit na. Kastaw na yabartak mo. Nakainumak mat basit. Isoajak mat ka nalapdan ti bagi. Saan na pudno ti magbagam, Tricia? Ti cellphone ka. Nitayan. Awanan ka itibain, Renz. Kunak no na inkabsatan tiriknam ka ni Tricia. Naulpit ka. Nasakit ti inaramid mo. Pinangnamnaman lagayam. Apay akas to iti ibagbaga ni Dayan, Tricia. Ay, diyak amukan ka, Renz. Awan amok iti dayt na. Di mat da kayo tinangkuyog idirapin. Sa dino ti papanem? Mapanak iti ayan ni Dayan. Amok no apay akas dyan matan ti text na kanyak. Renz, ang subli ka ditoy! Di nakpanawan! Renz! Apay na kita, Renz. Isublik amin ngintad mo kanyak. Kukam lang na kita. Ngam apay. Kalpasan ti naramid mo. At dapay laro pam amang damag iti kasta kanyak. Di kan agin diti, Tricia. Amok ti naramid mo apanangala iti lamo-lamo aladawan ta. Kalpasan na, insend mo ka ni Dayan. Imbagam kan kuha na anabayagtan nga agayan ayat. Nga oray saan met? Pakawanan na ko, Renz. Inaramid ko lang tikas tiyay. Ngamin ay ayatan ka. Kadyak kayat ang matagikwa na kati sa bali. Nagsakit ti naramid mo, Tricia. Awan umasping iti kinasakit na. Renz. Awanan. Pinanawan na ko ni Dayan. Ita, naragsakan. Renz, adaak lang ditoy. Di kang danag. Ipaay ko kan kati pamatag asap-sapulan. Ay ayatan ka unay. Si sasagana ak nga aguray. Aging gang ayatan na. Iti ka naman. Saan to ang mapasamak da ita, Tricia? Anya? Tamani po dita. Aglinipatan. Saan, Renz? Pangaasim. Ipatay ko lang kit di numapukaw kay di biyang ko. Diyak ka sa pulan ti babaya kaskan ka, Tricia. Managing bubuhod ka. Tibagim lang ti pinanpanunot mo. Di mo man la pinanunot ti riknak. Ken ti rikna ni Dayan ang masakitan. Gapo iti inaramid mo. Lipatan na kon. Kit lipatan ka mat na mamipinsan. Agyaman aklangan kadag iti kinasayahat ngay nararamid mo kanyak. Gimpasensya ka. Tasaan nga umdas dagijay. Tapno mapakawan ka. Renz, pagbagbabaw yung una itinaramid ko. Pakawanan na ko,
Pangasim. When Miss F, inaramid ko amin a pamuspusan tapno ag-break the rents kandayan. Amok dagiti mabalin nga ibunga dagiti nga inaramid ko, ngem nagari ti kinamagin bubukod ko. Nagbalinak a selfish kadagidi agundaway. Ti bagiklaeng ti pinanpanunot ko. Agbabawi akman ngem naladawen ti amin. Nagdesisyonan ni Dayan asinaan na ni Renz. Saan anasulbar day ja aparikot, gapu ta nagbalin kami maten abisi, gapu iti umadanin a panagturpos mi. Dinak maten pinanpansin apulos ni Renz, kasta maten ni Dayan. Aging gaan na danon ti graduation. Inaramid ko amin ng apamuspusan tapno makipag-ayos ken kuana, ngamay may salaeng ti ibagbagana. Dinadaal ko kano ti kinasingad mi. Dinadaal ko kano ti friendship mi. In black nak ni Renz, kastamatan ni Dayan. Kalpasan ti graduation saan kami ang nagkikita pay. Nalaos ti panagbabawik, amok adakkel ti nagbasulak kadakwada. Miss F, anya ti rumbeng aramidak, kasanuak ang makadawat iti pamakawan kadakwada no in black dakmeten iti social media. Mariribu ka nak unay, sapay kumata matulungan nak, kat pagyamanak unay tiing ka panangibasa kan panangyornos para iti pan nakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Trisha. Ken ka pagayam Trisha. Panagkunakat ikampay iti oras wenno panawen da Renz kandayan. Tapno aglunit wenno aghil dagiti sugat iti puspuso da. Nasakit man ngem nasken nga aklunem. Kas kinunam ammom no anya dagiti mabalin nga ibunga ti inaramid mo. Ngem inaramid mo matlatta. Di mo ay ayan ti bagim pagayam ko. Ti kasayaatan nga aramidam ita ket dumawat iti pamakawan iti Dios a namarswa. Ikararag mo asapay kumata dumteng tumatlaang ti aldaw tamapakawan da kada Renz kandayan. Pakawanam ti bagim ket ag-move on kan. Dimon panunutan pay ti napalabas, ngem kitdi agtalinaedladtan iti lagip mo dagiti apasamak. Patsyak adumteng to ti aldaw nga agkikita kayon tumatlaeng atallo. Gundawayam tumatan ti dumawat iti pamakawan kadakwada. Ket sapay kuma tadimon ton aramiden ti inaramid mo kada Renz kandayan. Agbalin ko mga adal ken kadayta. Alakastan pagayam ko, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengag. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti intay luktan ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Andrea.
Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube, ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas ajak tupulos malipatan, gapu iti saem nga inak linakam. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Agkasargaya man ni Rosemary, friend? Un nga rod, friend. Mapantayon tumot iti kasta. Masaksyan tayo mo't ti panagmaymaysadan iti asawa na. Ay katwan ang asinon tungay ti kadwata amapan, friend. Nadamag mat siguro dagiti daduma pa'y abatch tayo. Nalabit nga adun to ti mapandumar ay. Agkikita tayon to ijay. Wan matkit di ken may sa. Sigurado nga iyawis dan iti kaadwan. Wen, kasano? Dagasan nakto nga rodan ije balay intan Sabado. Wen dagasan kanto taggid dan tamapan iti ayan da Rosemary. Wen friend, agkita tanto nga rodan intan Sabado. Ni, agalas 12 matgaya man iti parbangon. Naglukon. Tsak mat na napupuutan ti oras. Parbangon gaya man. Ay, naimasak mat ng tinaki-istorya kan nakisalsala. Ay, kasanwa akpaitan ang makaawid ngay. Sapay, naturugan da Rosemary. Manmano kami langan ang nabati dito'y salaan. Imunamat nga mina na nagawid ni Christy. Dinasayat. Mangkita iti motor ang mabalin ko apagpatuludan. Iti kasta, makaawid akon. Narigat mat, no agbigbigatak dito'y kasaran. Andrea, sa dinungan ti papanam. Abay, nauma ka din na makisala? Ay, kwa Franklin, agawid akon. Ay sos, agawid ka iti kastoy nga oras? Mangkitak iti motor ang mabalin ko apagpaytuludan. Awanan nabartekdan. No kahit mo, sumurot ka kanya. Agawid tayo di balay. Ijay ka na maturog, tasakan tumasapang agawid indon bigat. Ha? Oh, hapi kas lanaklaat ka. Di kagdadang, taon-da kas ngaramidagkan ka. Kwa Franklin? Danag mo na ya. Among matamay sa kadagiti lalaki akasisingpetan abats mo ida high school. Saan ka di? Uwan matkit di Di ka din agkagkad. Nala, umaykan. Sumurot kan kanyak. Di kagdanag. Tawan da kas nga ramidagan ka. Narigat mo't no agawid kay tikas tinga oras. Ang mga anyapay ti mapasamak di tadalan kan ka. Naputam ka di, asimang pat ni Franklin itay parbangon, lakay. Puan bakit? Kaslat damat kadwa na simang pat. Ay na talaga nga adda, lakay. Ne, asino nga? Ay, tsak ang buwa. Kasla babae mo't tinangag ko akasarsarita na. Ne. Asino nga dito babae? Ganawan mo't naramdamag ko na ubyan. Tinasaya at kasaritam to di anak ta apaman amakariing Lauro. Sana mabali na basta giyawi di babae, di balay. No kasapola na tulagan tayon, di panagkalay sana. Aramidan tayon. Imay kami, nakayat miya tulagan tayon. Di panagkalay sana kitanak tayo, abalayan. Ha? Inyawi di anak mi, di anak mo. Iso na silang rodosong batan di anak mi. Nanyaman tinapasama kadakwada. No syakla amay isa, awan parikot iti day taabalayan. No pudno nga ada napasama kadakwada, ay katrabang nalaang agkalaysadan. Iso nga ron, nga ta kami ita dito ay abalayan. Iti kasta, mapagsasaritaan tayon, no kaano tipit siya,
ti kasar dagiti anak tayo. Ang Franklin, amumat nga awan na pasamak kadata saan ka di. Naturog akla ang ijabalayo. Kan may saan tamot ang nagkaida. Wen, amok dayta. Hangam saan nga ron amamati dagiti tatakil ko. Imposible ka no nga awan na pasamak kadata. Nakababain ka no saan ka nga ikalaysa. Anya amatan. No amok lakas to iti mapasamak. Jakla ko man simursurot kan ka. Andya? Timadi, sandak matan adinamag dananang kentatang ko. Imanugot damatlatan iti kayat dagiti dadakkel mo. Awan mo't kiti takas na. Balasan ka. Baruak man. Awan pa'y mo't nobyo. Saan ka di? Awan mo't nobya. O di awan nga rin parikot. Pagyamanan mi unay, tinatarayo, iti panagmaymaysa dagiti anak mi, ada Franklin ken ni Andrea. Ragragsakan tayo nga ron dahito nga aldaw, para ka dagiti anak tayo, anaglantip ti puso na. Welcome kayo amin dito inano mo o pagtangan mi. Dagiti salpay anangan, agdiritso kayo lang iti panganan. Ano, timakan kakabsat? Agraragsak, kaya nagsasala tayo. Kas panangrambak iti panagkalaysa, dagiti anak tayo. Yay! Congratulations! Masikog ka kunam, Andrea. Wen Franklin, iso apa nga asim tag nakam kamat kuman. Agbalbaliw kan. Ngamin, addanton anak ta. Gusto ko man tikas ta pa naging inom mo. Nagsaya atin ngay. No addanton anak ta bakit? Agbiro ka kumamat nga rudan iti pagtrabahwam Iti kasta, addanto ipakan mo iti agbalin nga anak ta. Anay ko, apay nga agsipat ka ngay, Franklin. Ayop ka. Di lang man mandamandara na kasta si Andrea, ha? Agtrabaho ako kahit ko tagtrabaho. Saan? Nawatan! Lakay, aw-awiran pa'y man ni Bibi taglaba. Nagadung aminan timurang tayo. Masaduta. Paturugan pa isa kanto aglaba. Anya? Kasano apaturugat kat kaririing nalaang? O di oray pa makaturog manin sa kanto aglaba. Kaanon tupay nga'y, aldaw ton sayang tidarang tiinit. Imbis amamagaan adagos dagiti ilabak, awanan Ay kat makaamu kameten amang iremedyo. Basta masadutak nga gawawir. Rumarak. Ni, papanamanan aya. Basta da papanak, di mon amuan no sa dino. Sumangpetak tulat ta intong kay kayat ko. Kumusta kan, friend? Long time no siya. Ay, kas makita mo't Christy. Abak ko pa yung tinaganak itipito iti kastoy nga itsura. Anya? Sika talaga, Andrea. Saan mo't? Sika laang timang ibagbaga iti kastay niya. Ang pwera ang friend. Anya nga min ayat tinapasamak. Apay akila at ti panagkalay sayo kini Franklin. Diyak man amo, friend. Naklaatak matlaang. Kas lakimat ti kinapartak dagiti pasamak. Imatindarak laang mat iti kasar. Nakisala, nakiturog iti balay da Franklin. Idi kwan, natulag matan ti kalay sami. Di mo ibaga at pinikot na ka ni Franklin, friend. Diyak amo, friend. Diyak amo talaga.
Anya ngay nga rod kat adaditan. Talaga siguro nga iso tigasat ko Ti may tulag iti lalaki at jakmat ay ayatan. Bukas na. Talaga adi mo ay ayatan ni Franklin, friend? Mamati ka man kan saan, friend. Talaga nga awan ayat amariknak para kan kuana. Pudno anadaan kami iti anak. Ngam pilpilitan na klaang amakikaida kan kuana. Kat no jak kayat. Tungpa kas kadadanog tilak amag. Anya? Day tatipod no, friend. Iso talaga maumuma akon. No jak la pampanunutan ti anak ko. Amang ano pinanawa kundi dya Franklin. Oy, Andrea. Oy, Andrea. Anya ka di Franklin. Di ka man natagari. Amangan numalukag ni baby. Sapay nagrigat apaturugan. Saan ang malukog dito? Kita mo no? Naroon na gana Nabartek ka manan. Saan mo na? Nakainom malabas Unay kamatan, Franklin. Talaga ka ding awanan pagbalbaliwam, ha? No sirmunan na tumalangan, ha? Mana, tumal na ka nga rudan. Tamaturog akmatan. Sana. Parang sa akin nakway mo na. Sa akin maturog. Bakit? Anya? Anya ka ka din eh. Umay ka man. Anya ka din, Franklin. Ang parbang ka kumamad. Abay, abdi mo kaya, ha? At talalaki man niya. Asinot talalaki, ha? Imbagam! Anay ko, patamtimak, Franklin. Di mo masmasan. Masaksakit tanag. Pagno ka. Sino tilakin, ha? Ibagam mo sino? Awan lalaki. Awan! Basol yun dahito yung nagbanagak, tatang. Basol yun. Naapay mat kami na basta imanugot kayo. Ngagkalay sa kami di ko ni Franklin. Anya nga ita. Kitaan yung mantika sa sad ko iti danana. Nakakaasiak. Ay, Andrea, nakaw. Malaksid asadot tinakyasawaak. Artag kan kumabil pa'y. Di nakam mo at tulungan ka dagiti trabahok iti unag ti balay. Naglaing pa nga agimon. Diyak manam mo, nakaw. Ipili ba ngamin ini ti ama ni Franklin? Nga napasabak ka na kayo. Ibang paglalaan ka na. Asong batan ti anak na. Iso nga impilit na ti panagkalay sa ayaw. San kami mutan na nakapagkagkay kininanang mo? Nang rona, kada kami ngaron ti baba yan. Ngam di na magdak kumapay mat. Kinasarita dakpay mat kumasakbay anak itulag kayo. Ay, bigdo minsakit di agpay sa anak ko. Diyak man amo. No apay nga imanugot akbat anak ikalaysa ka ni Franklin. Pagbabawyak unay ti panak ikalaysa kan kuana, tatang. No kasta, masikog ka manan, Andrea, balasan ko. Wan nga rod na. Napasarunuan adagos ni Christine. Husto matkit di iti kasta mamaminsan ti panagaw-awir mo. Wana, nga marigatan nakmat nanang. Kasano, di nakmat pulos tulungan ni Franklin nga agaw-awir. Agraman dagiti trabaho dito'y balay. Awan pa'y kunana at tulungan nak. Bayam ta kasaritak tumanan ni Franklin, balasan ko. Sige man nanang. Barang da kayo tidanggan na. No kasta nga daramit, ibagam laang tao may ko-awiran ti apo ko. Wano umay mulat ta itulod iti balay. Sige man nga rod nanang. Kat agyaman naklaunay Awan na nyaman na balasan ko. Iso lang day tati ambok ang maitulong ko kan ka. Lakay. Oh, apay ka di bakit? Kasla makun konsensya iti inaramid ta. Apa nang itulag kada Franklin kan Andrea.
Makitak ngamin ti kastaunay arigat di manukang ta. Ay, di ka mo nagsakot, tikas na bakit? Nabayagan na ito panawan. Duan, ti anak na. Ito, ibagam kitin, ang makunkonsinsya ka. Taimpilit tamatlaang ti anak takin ni Andrea. Nagaramit talaang iti pabuspusan, tapno agkalaysadan adagos, nga uray awan mo't napasama kadakwada. Ayat talaang nga agbaliw kumati anak ta. Gapo iti kinasadot kan kinamamartag na. Ay. Ang awan mo't lata. Awan mo ti makitak ang nagbaliwan na. Nga oray ita taaddan anak da. Isu mo't lata nga isu. Kinapuno na bakit mabayag mo ito na sinsidiran na kiti konsensya. Nakala tagtagari. Adto ditan. Agasawa dan. Adto anak na. Gusto lang ba siguro tinaramit na? Ay, Lauro. Tulungan talatan ni Andrea ang mga hawawir ka nagitubing. Kan tulungan tamatlangan ito na ka nagitiba sapsapol. Ije balay na. Naitalangan ti kasayaatan nga aramitan ta ita. Anya nga tinararamid mo iti nagmalam nito balay, ha? At lalaki man niya. Asino ito lalaki mo? Asino? Ibagam sa tagtagbatay! Awan ti lalaki, Franklin! Awan! Siguradum lang, Andrea. Siguradum lang. Aray ko! Ibatanak, Franklin! Masaksakitanag! Ibatanak! Ayup ka! Mamuwag lang na sino ti lalaki mo. Talaga patayin kayo! Oh, awatan dati kwarta, Andrea. Ni, analog day ta kwarta tatang. Idulin mo. Iti kasta adaramatam. Imbag lang ay gatang mo karagit ti masapsapol diti balayo. Agyamanak tata. Awanan yaman na balasan ko. Pasensya ka lang kumanitikas dyan ng ugalian di anak mo. Talagang sangawanan pa nagbalbaliw na. Tata. Agam di kagda nagyihan. Ikarik, tulungan da ka mang padakkel kan mang paadal kadagiti anak yo. Sigurado ka din iti day tapangedeng mo, Andrea. Wan nanang. Nabayagan a pinampanunot ko ti may papaniti da ito'y abanang. Katsi ka ang ngarod balasang ko. Makita kan mariknak mo ti kastaunay arigat mo iti dan na ti anak mi. Iso adida ka ngarod lapdan. No talaga adisidido kan nga agabrod. Agyamanak nanang. Amok at iyo baybay ang dagiti anak ko. Iso nga ibatik pailaang idakada kayo. Awan ti parikot iti dayta, Andrea. Ammo mi asaan mi amaartapan ti panang ipatag ti maysa nga ina. Ang namnamaang nga aywanan, kan ipatag mi ita iti nalablabas pay, ngam iti panang ipatag mo kadakwada, balasan ko. Banag apagyamanak unay nanang. Di kay madanagan. Tano bilang mapagasatan na ka makaabroad. Kanayo nagtumat ti umawag kada kayo. Addaken kadayta balasan ko. Namnamaam adimin to ipaidam kan kadagiti anak mo. Kat ulitak manan ti agkidaw iti pasensya. Gapo iti kasdi nga ug-ugalian ti anak mi. Pasensya ka lakuman. Talagan sa nga awan manak nakam day ti at tao. Awan na nyaman na nanang. Talaga siguro akas tatibiyag. Iso siguro ti mako na agasat mi nga agasawa. Iso na lang ta talaga adjakon maanusan ti kasdi nga ugali ni Franklin. Iso talaga kayat kun ti umadayo. Iti kasta, maliklikak matan ti kanayon a panangkabil na kanyak. Bareng no isuntumatan ti pagnakman na balasang ko. Sapay ko mga rod takas tangag pa iso nanang.
No talaga asan pa'y lang agbaliw. Jak laamon, no anyan to ti pagbanagan ti relasyon mi nga agasawa, nanang. Jak manamo no apay akas jay ti kinapartak idi dagiti pasamak. Jak man laang nakapagkadkad apulos. Ti maysa siguro arason ko idi ket titawan ko. Dandaniak ngaminan ag 30 idi. Ket gapo siguro iti buteng ko asaan akon ang maasawaan, iso adya kon nakapagkadkad pay. Iso na laang tadakkel met gayam abiddo ti panakikalaysak ken ni Franklin, gapo iti kasjay agalad na. Ita Miss F addaak ditoy Taiwan a makitagtagkat. Jak pay nagaw-awid manipod nagabrudak. Addametan iti junior high dagiti dua nga anak ko. Kat planok ida apagturan ditoy Taiwan iti mabiit. Kayat kon a makisina ka ni Franklin, gaputa kayat kumeten awaya-wayaan tinagbaetan mi adwa. Nang rona kat addametan na sarakak alalaki nga iso tinakariknaak iti pudpunno a panagayat. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Tuy pagayam mo, Andrea. Ken ka pagayam, Andrea. Panagkunak ket adda amin kin ka ti pangeddeng. Anya ngay nga rod no talaga asan ani Franklin ti lalaki aparakin ka. Karbangam mo ti agayat ken paayat pagayam ko. Kasaritam anasayaat ni Franklin, iti kasta awan to ti agbalin aparikot iti nagbaetan nyo. Ipakaawat mo kinkwana ti amin, kasta metten kadagiti anak mo. Alakastan pagayam Andrea ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.